semua, welcome to YouTube channel. Di kali ini aku akan squishy lagi. Oke, kita mulai, let's get started. Oke, squishy aku yang pertama kayaknya yang dari kecil-kecil dulu kali ya. Dari milk aja dulu. Ini bagus sih, berbentuk sejari aku, men. Wow, tuh sejari aku sih. Kalian boleh komen di bawah sejari aku bukan sih, aku pengen squish ini. Let's squish. Oh my god, soft. Oh my god, otot. Ini baunya itu keriput tapi kayak otot ya. Otot kan kayak berbentuk keriput gitu. Dan ini aku kayaknya kayak gini ya. Tuh udah kayak apa gitu. Tuh. Kentut lagi. Kok aku guys. Bau. Dan ini bagus. Let's squish. Oh my god. So yeah. I love it. Bagus. Gila. Oh, nggak bisa berkata-kata lagi, speechless. I love it. Jadi ya ini slow banget sih dan gemes deh. Aku sih yang kata dulu kayak squishy tuh, yang kata lihat orang-orang ada squishy terus mencet squishy, terus kayak aku kepengennya kayak squishy. Akhirnya pas aku ulang tahun ya aku kasih hadiahnya squishy dan sampai 3 guys. Udah pakai duit aku sih. Bagus, let's squish. Dan ini tuh kayak ada blusnya pink loh. Cakep, diombrek bu. Kayaknya bagus banget. Aku suka sih yang ini bagus dan gak sih lembut dan slow ya guys. Tuh. Oh ya. Squishy aku yang kedua. Bling. Ini kayaknya bentuknya juga sejari aku sih. Enggak, bukan sejari aku. Ya bukan sejari aku. Maaf ya, kalau batuk. Kalau ini sejari aku loh. Tuh. Kalau ini sejari aku. Terus dari aku ini aku bisa sulap untuk rambut aku sulap ya. Tara, aku bisa sulap kan tuh. Yang tadi nggak dikunci dan sekarang dikunci. Nah, yang bling. Ini dia yang bling. Bagus sih. Tapi ini nggak bisa bentuk kalian, beda banget sama jari aku. Nih, lihat deh. Lihat ya posisi di jari aku. Kalian juga boleh komen di bawah. Ini sejari aku atau enggak? Pikir aku sih enggak. Tapi yang ini gila ini. Tuh, ini sejari aku sih. Baru kayak gini. Sorry. Terus let's squish. Bagus banget. Itu bagus dan masih bagus gitu. Jadi tuh kayak mencolok. Kalian boleh komen di bawah. Kalian suka yang kata milk atau blimby? Ya, komen di bawah. Terus aku ada pilihan yang lain. Sauze bagus sih
sih lihat ya jari aku sih ya. Lihat. Lihat. Yang ketiga aku ada ini sih. Ini gede dan ini enggak sejari aku sih. Aku speechless karena ada gede banget ini. Oh my god. Oke. Bagus sih ada stroberinya gitu. Gila. Dari aku gak sih? Enggak secara. Oke. Let's quiz. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Aku speechless karena pencet squishy. Ini kayak aduh. Speechless aku. Ini walaupun keriput itu kayak keriput gitu kan ya. Oke. Tuh sekarang aku akan memilihkan yang ini. Oke. Oh my god, aku suka belakangnya karena ini lembut dan ya bagus gak sih, kecolok gitu kalau langsung gitu. Oke teman-teman, terima kasih ya udah nonton video aku. Oh ya, kalian aku akan memilih aku ada pertanyaan untuk kalian. Kalian suka yang milk apa sih ini? Blimbing atau kue? Kalian boleh komen di bawah. Aku sih sukanya sih yang bingung lagi. Yang ini kali ya, soalnya ini kecolok banget ke kamera itu tuh. Kecolok gak sih? Kalian boleh komen di bawah. Kecolok gak sih? Kalian suka yang mana? Kalau aku sih suka dua-duanya. Dua yang ini sama ini. Aku suka yang kan ini kecolok banget. Nah, ini karena aku suka yang ini karena ini bentuknya kecil sih ya. Kayak UFO. Kalian tahu UFO gak sih? Kayak UFO gitu. Kayak UFO gitu. Bagus deh. Kecil tapi bagus. Jadi aku suka. Ini aku suka karena ini gede daripada ini. Ini kecil dan ini gede. Coba deh. Boleh komen di bawah. Yang mau boleh komen di bawah. Karena ini bagus ini karena ini sejari aku karena aku bagus banget. Jadi dan ini juga kecolok ya, juga kecolok ke kamera. Tapi yang aku lebih suka cuma milk. Milk, aku suka banget milk. Sih dan ini ada kayak matanya gitu, matanya serem ya. Matanya serem deh, kayak menangis gitu. Oh my god. Dan ini aku nggak ada tagnya. Sebenarnya yang ini ada tagnya ya. Aku kaget tau gak sih. Adanya Indonesia. Bagus sih dan ini kayak ada robotnya gitu. Oke ya, terima kasih udah nonton video aku. Jangan lupa di like, di subscribe, di share ke sosial media kalian, dan juga jangan lupa komen juga. Kalian suka yang mana? Oke? Kalau aku sih sukanya yang ini, soalnya kecil banget ke kamera. Oke, dadah.